imyembe n'ukurisha uno musi sinjya mugira mw'ijoro ivyembe bingaho amurebeki kurira ibiti turaho naho mwiki gitwe kunika waje aha wari kunanara ngaha haye uko niko biyaho kugisha ukuri wari uje kwiba imyembe rabiyo migozi bana je ndiko ndakoze ico uriko waje gukora ngaho uri kunyereka imigozi byisi birandana bigiziki wewe wa mwana umwana ari kwibere kwa erega nundi uracari kwibere Nundazi mama wawe gusanga ngaha. Ndazi ko yo gutwara kwibere. Imbere jabu. Nerishabu. Ama inka izi kumurangiza izuba rya. Imbere jabu. Nje nshaka kuyahura nawe wuzemo. Naburofa nje nshaka. Oyo byo kwisije birandambye uragera. Uragera inyo. Utagumye ngano. Utagumye ngano. Kasha imyembe sha ngomba ndayige ngomba marindwi yose ntajya mugira turashize none imyembe ingena ari minini ingana n'umutwe wanje isuru twaruri ariko nari sha yo muhere ya muje gukora iki none iyo ayikori ndashaka wiyahura ibi maze banze mbe ukwaye wepeti oya muriza umviriza rero ndababwira je sinje kwiba imyembe yanyu ngaho ibi byembe je nje kuyahura kandi mwese nimwaze n'uburofa ngo muje kumfata je ndiko ndibimyembe ndabasimbira ko mwese ndabajaniranye ega manza nko ari kariseri waze udakwiriye usanga ari bya bisigo wambwa bimwe biza kwisi twiruke